Ini dia 5 fakta unik menurut Lautan Fakta Dunia. Petir bisa lebih panas dari matahari, suhunya bisa capai 30.000 derajat Celcius 5 kali lebih panas dari permukaan matahari. Kupu-kupu bisa mencicipi dengan kakinya. Mereka punya reseptor rasa di telapak kakinya buat tes makanan. Otak manusia lebih aktif saat mimpi dibanding saat bangun, makanya mimpi bisa terasa nyata. Antartika adalah gurun terbesar di dunia. Meski penuh es, curah hujannya paling sedikit dibanding tempat lain di bumi. Lagu favoritmu bisa ubah detak jantungmu, musik cepat bikin jantungmu berdetak lebih kencang. Sedangkan musik pelan bisa bikin tenang. Kalau kalian suka dengan video ini, like, komen dan subscribe ya, biar aku semangat buat kontennya.